Pamiarsa, Indonesia dahat ngandelang kesuna impor kantos 90-an persen, sane ngawinang Polres Buleleng sayan nincapang produksi kesuna ring Indonesia, nglintangin nandur kesuna antuk sinarengan ring 17 provinsi. Polres Buleleng limbakang selae ara ring Subak Paitan, Banjar Dinas Sang Borni, Desa Pakisan, Kecamatan Kubutambahan. Wenten 200 kilogram bibit kesuna varietas Lumbu Hijau katandur ring genah duen Made Sukrawan, nganggen pupuk dasar NPK Mutiara olih Kapolres Buleleng AKBP Rusi Gusman sareng jajaran. Saking genah antuk jimbar selae ara inucap, asil mupu katarkayang 2 kantos 3 ton, antuk masa tanam sawatara 3 bulan. Kapolres maosang, nandur kesuna pinaka paan sajeroning sokongan Polres Buleleng ring program ketahanan pangan dan percepatan swasembada bawang putih nasional. Polres Buleleng taler nglimbakang prakanti sareng bagelianan, rumasuk pemerintah Kabupaten Buleleng. Pabuat kesuna nasional rauh mangkin, kauningin sawatara 300.000 ton nyabran warsa, raris produksi dalam negeri wau 30 kantos 40 ton awarsa. Kanan inucap ngawinang Indonesia dahat ngandelang impor kesuna kantos 90-an persen. Antuk punika, nglimbakang genah tetanduran kesuna ring Buleleng, kaptiang nenten wantah nincapang produksi pangan, nanging taler mungkah selah sajeroning nincapang ekonomi masyarakat. Mudahan dengan kegiatan ini, satu, komoditi bawang putih itu stoknya selalu tersedia, yang pertama. Yang kedua, mungkin bisa memenuhi kebutuhan-kebutuhan yang ada, khususnya di wilayah Buleleng terlebih dahulu. Dan yang ketiga, tentunya ini bisa meningkatkan perekonomian yang ada, termasuk kepada rekan-rekan kelompok tani yang melaksanakan penanaman. Polres Buleleng ngaptiang, parikrama inucap sida nglimbakang kawentenan kesuna ring genah-genah sane becik mangda produksi lokal sayan nincap tur sida nees impor kesuna. Yasri Yuli, Bali TV.